Lainungla umangi atyada pairamba amuba leichansing mitna kuppada paithokkhiduna surambanong sohangkhre haujikti ngangrana basana masu taseng laban widang wai ama werklami kamari kining buthongna bagidamak magi masi ani adu kaklubada karamba phattaba phol lakadage haina mi pairuba tompok yawa su kokle tapna saklon kaya hong labagi matungda masagi aseng masaktamda mo hanjilak labada kamarik masa maksu nungai bagi ngongkai laikidre ai nung sijaraba marup tompok nahak marup koyo phangjarubana ayak na ngasi amuk hana isagi aseng masaktamda hanjinjaba phangjabani marupu hanna na thagatchari ayak na matau karamna apik pa paiba jiba moina leram khibano haibagi waridi yam sangkre hauji ekhoi mang tariba ithaudangdi majaibe magi punsi kanmani Pantava muktaudan umangi mafam kayada saji adu thiraklam makhoi mitmang na leramlaba saji adu amo ahna uba phanglaktaba aduga amaromdana numit mayum changkhiduna asum mamchillakpana maram moiduna makhoi buning makahellamni Marup tompok haujik ti khoi matam irai laisilaktre namit ta kiduna hek mam krabadi ekhoi na ma bu thi bangam laroi ahing lan kiduna nong amok ngan tholak pa mathang ni namit yo krabadi ekhoi na majai be mabu mapo asimagidi u ba phang laroi asum na majai be ma u na ba phang loi da ba lei rabadi ai na mi hoi bagi saktam ma sida mok hanjilak ubagi nungai ba pen jaruwa dudi amok leira roi marup Sanalok Jubras marup kamrik adum naning bakai bigano namit ta khidun pumam sim khidringai ai khoi paral nungthong harima phamado thirese maduda theng na bakudong sa da bakuding mayok narasi ero nahan wa phammasine singlak payan phare ai ti phumna mak kau thuk lure majai be madi soidna mak paral nungthong tamna sarkhiram lagani asumna makhoi yamna thuna mak lainungla umangi paral nungthong haina khangnaraba miyamna kinaraba mafam madu yoroklami adu mafam maduda makhoina saji dagi amo hanna masai aseng masaktamda hanjillakrabi majai be matampha budi uramde aduga sumna majai be masu taibang mioi bagi langon hanjillakre hai basi makhoi di khang masunatre Haujik ti khoi na majai be mabu paral nungthong sidasu uba phangdre marup tompok leiro na khoi ni mak lepkho khong thang ama phawba thangjilak tuna ai tungin ge khalak kanu karigumba ibu paral nungthong na magi surung asida singchen khiba thok labadi leinung la lamdam da majai be ma leitre paral ge lekang la or lamdam madu dhan khre haina kanbi marup anibu phibam amatdasu magi tung ilaktana ba hairam laga kamari kinaraba paral nungthong lomda changsin khiram
Tompo, akhoi sangeng asida mai pak le. Paral nung thong lon kre. Mazai pe boy khoi na soi na mak phang phum thok le. Mani, ai gi lai bak ti lai nung la gi mang da lep ko da bani. Tak phirak la bani. Matam magi khungsatti lepa leite ambo mamchillaglaba matam masida kadaidano aikoina mazaibe mu thirudo asumak aikoy kaino tamkrabra Kamrik ai lai bak sidi on thok na su thi kre. Mazaibe mu pung kau thok tuna pik pa pai ba ji boy tuna sang la ba matam ama hau kre. Si sagi saktam manjilak laba hau kiba pummaning sing mangamlak laba matam masida nung sirabi magi mapamda ai sui kiba lan kiba kuding hai jatam janabagi mikop alusu pangdre